Pinanginota ni Department of Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco ang groundbreaking ceremony kan Pinakaprimerong Tourist Rest Area o TRA sa Bicol kaining Miyerkules, Hulyo 31 sa laog kan Hiraya Manawari Nature Park sa San Vicente, Tabaco City. Sigun kay Frasco, apisar sa itataong mas magayo na eksperyensya sa mga turista, madaraman ang TRA ninda kulang ambag sa sektor kan turismo. 10 million pesos ang inalokar na budget para sa TRA na manggigikan sa Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority. May makukuadigding tourist information as in assistance center, restrooms, shower area, breastfeeding station, charging facility, workstation na may internet connection, rest area as in pasalubong center. Tabaco City represents sustainable tourism, which very well resonates with the National Tourism Development Plan of the national government, kung saan binibigyan po natin ng kahalagahan yung preservation ng ating mga destinations and of course binibigyan natin yung ating mga komunidad ng opportunities para naman po mag-improve yung kanilang buhay sa pamamagitan ng turismo. Ininaan ni kaonseng TRA kan DOT sa nasyon. Para sa mga residenteng sinda Wilson Bundoy asin Eric Valeriano, dakula ng gad ang idadara kaining katabangan sa saindang syudad urog na sa mga nagnonorong negosyo. Iyon na po nga po ini sa tuya mga baka madagsa na po kan mga turista po ini po sa tuyang syudad nin pagkamuot. Napatunayan naman natin na mahal tayo ng turista, pero how do we show our love to them? So we have to love them back by creating facilities, constructing edifices or buildings that will cater to their needs. Pigkakarkulong abuton sa 5 bulan ang konstruksyon ka nasambit na proyekto. An LGU Tabaco man ang mamanihar kaini. Well, malaking bagay ito, especially here in Tabaco kasi isa sa mga pinupunta ng turista ang Mayon Skyline at marami pang ibang pinupunta dito sa Tabaco area and this is also the gateway going to Ligao. So this is a big help for the tourists. Mientras tanto, magkakaigwaman ng TRA sa Camarines Sur, asin 22 pang TRA ang nakatalaan na itugdok sa bilog na nasyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Polinar.